Siemano, mam dzisiaj dla Was taką ciekawostkę, bo jest to Skoda, nie wiem jaki to model samochodu, Fabia chyba, z silnikiem 1.4 16V. Nie pamiętam jaki kod silnika. W każdym razie częsta sprawa w tych samochodach to tak zwane piston slap, czyli stukanie tłoków. I zaraz będę sprawdzał, czy mamy tutaj do czynienia z naprawdę ekstremalnym przypadkiem tej usterki, czy być może skończył się jakiś popychacz hydrauliczny może. Najpierw posłuchajcie jak on pracuje, a zaraz biorę się za rozbieranie i zobaczymy co tam jest w silniku. Prawdopodobnie będę musiał zdjąć głowicę, ale najpierw zdejmę wałki i zobaczymy jak wyglądają same wałki, których łoża też potrafiły w tych samochodach się wyrobić i generować różne takie historie typu jakieś dźwięki, hałasy, a nawet ubytki ciśnienia oleju. Spójrzcie, zajęło mi jakieś pół godziny tutaj dobranie się do klawiatury tak zwanej i z tego co widać to już ktoś próbował walczyć z tym stukaniem, bo są założone nowe popychacze, ale niestety to nie było to. Tak jak tutaj macałem te szklaneczki, to są praktycznie wszystkie twarde, niektóre lekko się uginają, ale to ma prawo tak być. Także tutaj nie ma winy, nic nie jest pęknięte, nie jest połamane, zawory wszystkie są ok, także czeka nas zdjęcie głowicy. W międzyczasie jeszcze zweryfikowałem wałki rozrządu. Spójrzcie, taki szybki, prosty sposób na zmierzenie luzu promieniowego wałka, bo w tych silnikach te łoża potrafiły się często wyrobić tutaj w miejscu, gdzie są panewki, no bo łoże jakby, obudowa wałków jest jednocześnie ich panewką. I patrzcie, tak jak ten wałek zużywa się tutaj w tym kierunku, ponieważ jest tak naciągnięty pasek, ten wałek zużywa się bardziej góra-dół. I spójrzcie, tutaj mamy, nie wiem czy to będzie widać jedną ręką, czy tak ładnie uda mi się zademonstrować, ale zobaczcie, teraz jest 10. Jak przechylam w drugą stronę wałek mamy 7. Także to jest dopuszczalny. O, nawet mniej teraz. Nie jest to idealny sposób do mierzenia, bo tutaj mamy delikatne przekłamanie ze względu na to, w którym miejscu jest zamontowana przyłożony czujnik, ale daje nam to już jakiś pogląd, w jakim stanie jest to łoże. Kiedy mamy tak mały luz, tutaj 7 setek, to naprawdę nie jest powód do tego, a nie jest 7, bo nam się przesunął zegar w tej chwili. Robię jedną ręką i nie mam jak ustabilizować tego całego zestawu. Także patrzcie, trzeba liczyć, że jakieś 7 setek luzu to jest nic. Fabryczny luz, na jaki to jest montowane, to jest 5 setek. Także tyle i to jest ok.
W drodze poszukiwań naszego stukania głowica spadła z silnika i powiem wam, że chyba znalazłem przyczynę. Nie chcę wam kłamać, nie wiem z czego te cylindry są zrobione. Na pewno jest to jakiś ferromagnetyk. Nie jest to tuleja żeliwna. Być może jest to po prostu aluminium napylane jakąś formą żeliwa. Słyszałem o czymś takim. Nie jest to Nikasil. Bierze się magnes do tego normalnie. W każdym razie te 3 cylindry są ok, natomiast tutaj na pierwszym cylindrze jest taka historia. Tutaj jest takie coś i o tyle, o ile te rysy, one są w ogóle niewyczuwalne pod palcem. Tutaj to jest ślad, nawet paznokieć się za to nie bierze, to tu w tym miejscu ten pasek taki jest wyczuwalny palcem i tutaj coś po prostu, ślad tarcia. Podejrzewam, że być może ten tłok jest przytarty, ale na razie to tylko gdybanie. Wyjmę te 4 tłoki, one są zanagarowane, także tu wymiana pierścieni tak się przyda. Cylindry ogólnie, mimo że to wygląda trochę paskudnie, to widać, że to jest bardzo twardy materiał i nie ma tu w ogóle rys na tyle głębokich, żeby tu paznokieć w to w ogóle łapał. Także nawet nie ma to struktury, te rysy nie mają struktury płyty winylowej. Zmierzę to jeszcze średnicówką i zaraz wam dam znać, ale najpierw wyjmę tłoki i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Silniczek już jest rozebrany, tłoki wyjęte i już sprawa jest wyjaśniona, co tutaj stukało. Na razie pokażę wam tylko, jak wyglądają czopy korbowodowe. Zobaczcie, gładź czopu jest jak lustro. Taki czop można śmiało zostawić. Można się w nim przejrzeć praktycznie. Nie no, z tym, że przejrzeć to przesadzam oczywiście, ale panewki wyglądają idealnie, zaraz wam pokażę, i czopy idealnie, także tutaj w takim przypadku ja zostawiam i panewki, i czopy, i wał. Jak ktoś jest bardzo pedantyczny, to można sobie po prostu zmienić panewki w takiej sytuacji na nowe. Spójrzcie, jak wyglądają cylindry. Ciężko jest mi to nagrać, tak żebyście dobrze to zobaczyli. Są takie oto ślady. Pierwszy, drugi cylinder, trzeci. Takie ślady przytarcia. Zaraz to zmierzę średnicówką, ale powiem wam szczerze, mimo że wygląda to fatalnie, pod paznokciem te rysy są w ogóle niewyczuwalne. Także to są bardzo płytkie rysy. Podejrzewam, że te cylindry wytrzymają jeszcze jeden komplet tłoków. Proszę, spójrzcie, tutaj mamy przyczynę całej tej naszej draki z tym rozbieraniem silnika. Spójrzcie, tłok z cylindra numer 1. Proszę spojrzeć, co się tutaj dzieje. Cały ten płaszcz zatarty. Z drugiej strony wygląda jeszcze w miarę ok, ale z tej strony bardzo głębokie tutaj są rysy. Zaraz zmierzę mikromierzem, ile on tutaj ma średnicy. Powinien mieć 76
50, 76,5 mm. To jest cylinder numer 2. Zaraz sobie pomierzymy wszystkie te tłoki i zobaczymy, jak tutaj się one nam zużyły. Jak widać, tutaj ta góra tu jest w ogóle nietknięta, ale należy pamiętać, że ta średnica jest dużo mniejsza od tej, bo tutaj nam pod wpływem temperatury to się rozszerza, także denko tłoka zawsze ma mniejszą średnicę i to jest normalne, naturalne, to nie jest żadna wada tego tłoka. Spójrzcie teraz na ten. Akurat 4 wygląda najlepiej. Jaka jest przyczyna czegoś takiego? Moim zdaniem po prostu jazda emerycka, chociaż te silniki po prostu mają taką wadę, że te tłoki tak się zużywają, ale najczęściej jest to gniecenie silnika na niskich obrotach. Ten tłok wtedy mocno ukosuje i przyspieszone jest zużycie tej powierzchni. Zobaczmy, do ilu dobijemy. Skręcam. I mamy 76, 10. Nie wiem, czy to będzie widać. 76, nie 10, tylko 12. Dramat. 0,3 zużycia na, gdzie prawie 0,4 zużycia na średnicy, na płaszczu. Tutaj mamy 76, 25. A tutaj, gdzie jest najsłabiej zużyte, zobaczmy. Tu, gdzie jest najsłabiej zużyte, 76, 40, 39. Czyli tak jak widać, ten tłok zużywał się nierównomiernie, czyli tak jak jest, zużył się w tej powierzchni najbardziej. Czyli tak jakby w stronę rozrządu i tutaj. Ten tłok to śmietnik, nic dziwnego, że stukało, bo on po prostu sobie latał w tym cylindrze tak na boki. Luźno. Nie będę mierzył wszystkich, bo to jest bez sensu. A może zmierzę, ale już później. Ale teraz pokażę Wam ten tłok 4, czyli ten, który wygląda najlepiej. Dobra, zamocowałem go sobie. Rozkręcam mikromierz, żeby tutaj go nie przykasować. I zobaczmy, ile tutaj wyjdzie. No, fabryka prawie, że. Siedemdziesiąt 6,4, czyli 10 setek zużycia. 76,45. Siedemdziesiąt 6,4. Tak naprawdę te wszystkie tłoki są do wymiany w tej chwili. Ale tutaj o dziwo, że wygląda to tak brzydko, one wszystkie trzymają jeszcze nominał. Dowiedzieliście się, że stukanie w silniku niekoniecznie musi być przyczyną jakiejś panewki albo popychaczy hydraulicznych. Też kiedy myślicie, że stuka jest takie stukanie charakterystyczne dla obrotów, jakby ruchów tłoka, to nie zawsze musi być luz na główce korbowodu. Może to być po prostu zatarty tłok i tak naprawdę jak to sprawdzić? Dźwięk zmienia się w zależności od obciążenia silnika. Jeśli jest stukanie związane z popychaczami hydraulicznymi czy rozrządem, dźwięk raczej nie zmienia się w zależności od obciążenia. W przypadku tłoków obciążenie ma duże znaczenie i zmienia się ten dźwięk w zależności, czy dajemy dużo gazu, czy mało. Tutaj już na dzisiaj koniec. Pokażę Wam jeszcze tylko, że zrobimy w tym silniku malutką taką tyci modyfikację. I zamiast tych gównianych tłoków, które tutaj były, wstawimy, patrzcie, mam takie tłoki komplet. Tutaj połączyłem ze sobą z woźniem, tak te tłoki śmiesznie, tylko po to, żeby Wam porównać.
I spójrzcie na jego płaszcz. Przecież tego mięsa tutaj jest ponad 2 razy więcej. A ponadto, nie wiem czy wy to dobrze widzicie, ale pierścienie tłokowe są zupełnie inne w tych obu przypadkach. Przede wszystkim w tym tłoku, który wstawimy, pierścień uszczelniający jest trochę dalej. Tak samo pierścień zgarniający jest trochę grubszy, natomiast pierścień olejowy jest już dużo grubszy. Także robimy takiego moda. Akurat tutaj komplecik takich tłoków używanych w idealnym stanie jest. Spójrzcie jak on wygląda, ten tłok. Jest praktycznie nietknięty, mierzyłem jego średnicę. No to jest nominał. No, poza tym, że trzeba go wyczyścić, ale to już taki szczegół. Tutaj denko jest minimalnie. No nawet tego nie widać, ale podcięcia są takie na zawory, gdzie tutaj tych podcięć nie ma. Jeszcze ciekawostka. Korbowody też są identycznie. No te korbowody to takie patyki w sumie, a nie korbowody. No ale będzie działać. Spójrzcie jaka różnica w tych tłokach. Ekologia, Angela Merkel i kalkulatory powodują, że się montuje taki shit, można powiedzieć. Ja się zabieram za powolne składanie tego sprzęta. Jeszcze trzeba obrobić głowicę, pozamawiać trochę części i to wszystko. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia w innych filmikach. Nagrywam, więc pewnie jakaś klątwa może się wydarzyć. Wszystko powlewałem chyba. Cisza. Wybrany pokój. Cichutko chodź. Trochę oleju było wlane na tłoki. Troszkę stuka jeszcze. Ale tak trochę klepie. Może się rozchodzi. A może i nie. Na podsilnika będzie widać. BKY. Nie pytaj. No już praktycznie nie słychać, już wyciszył się silnik. Mruczy jak pszczółka. Weź Bartek, wskocz do niego, daj mu gazu, tak nie mocno, tak do 2000, takie 2 przygazówki zrób. Ranne odpalenie sprzęta. O, nawet odpalił. Już się wczoraj trochę podocierał. O ile można tu mówić o docieraniu. Kurde, ciężko jedną ręką zamknąć. Naprawione. Naprawione. Wcześniej to klepał zimny, ciepły, bez różnicy. Zimny trochę mniej klepał, po rozgrzaniu bardziej, ale widać, że jakiekolwiek klepanie w tej chwili już jest zlikwidowane w tym silniku.